düşün. Hepsi Omnitrix'in ve benim komutamda. Yenilmez olacağım. Evrenin hakimi olacağım. Ben 10 denince akla gelen en ikonik kötü karakterlerden biri hiç şüphesiz Vilgax'tır. Serinin neredeyse her döneminde karşımıza çıkan, defalarca kez yenilmesine rağmen asla tamamen ortadan kaybolmayan bu karakter, Ben'in karşısındaki en kalıcı tehdit olmayı başarmıştı. Vilgax'ın amacı da başından belli oldukça netti. Omnitrix'i ele geçirmek ve bu gücü kullanarak galaksiye, hatta tüm evrene hükmetmekti. Ancak burada asıl sorulması gereken soru şudur: Vilgax bunu neden istiyordu? Gerçekten sadece güçlü olmak istediği için mi? Yoksa bu takıntının arkasında bize hiçbir zaman açıkça anlatılmayan daha derin bir motivasyon mu vardı? Çünkü Ben 10 evrenine baktığımızda pek çok karakterin geçmişini, travmalarını ve motivasyonlarını detaylı bir şekilde öğreniriz. Kevin'ın öfkesinin nereden geldiğini biliriz. Azmuth'un pişmanlıklarını ve ideallerini tanırız. Hatta bazı yan karakterlerin bile arka plan hikayeleri işlenmiştir. Buna rağmen serinin bel kemiği olan Vilgax'ın neden bu kadar takıntılı bir güç arayışı içinde olduğu bize neredeyse hiç anlatılmaz. Bu da ister istemez şu algıyı yaratır: Vilgax sadece kötü olduğu için kötü olan, motivasyonsuz bir karakter midir? Eğer gerçekten öyleyse bu durum Vilgax'ı basit ve hatta gereksiz bir kötüye dönüştürmez mi? Evet, bugün sizlerle birlikte tüm bu konuları konuşmak istiyorum. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza high puanı gönderebilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. Planda bazı değişiklikler oldu. Omnitrix bende kalıyor. Seri içinde Vilgax'a biraz daha dikkatli baktığımızda onun aslında rastgele yıkım peşinde koşan bir karakter olmadığını fark ederiz. Vilgax hiçbir zaman kaos için kaos isteyen biri olmadı. Sürekli planlar yapan, zaman zaman geri çekilen, yenildiğinde ders alan ve her seferinde daha güçlü, daha kontrollü bir şekilde geri dönen bir karakterdi. Aslında bu durum bize şunu gösteriyor: Vilgax için güç bir amaç değildir, bir araçtır. Yani karakterin asıl istediği şey aslında mutlak kontroldü. Kontrol edilemeyen, dengesiz ve öngörülemez bir evren fikri onun gözünde kabul edilemezdi. Vilgax'ın zihniyetine baktığımızda evrene tıpkı bir Fatih gibi yaklaştığını görürüz. Zaten Vilgax'ın böyle bir karakter olduğunu özellikle Alien Force serisinde bastıra bastıra anlatmışlardı. Ben Ten seni öldürmeye geldim ve dünyanı fethetmeye. Müsait misin? Adam 10 gezegeni fethetmiş ve bu gezegenlerdeki 10 güçlü kahramanın güçlerini özümsemişti. Tamamlandı efendim. Ultima'nın gücü artık sizin. 10 dünyanın en güçlü kahramanlarının gücü artık bende. Onun dünyasında güçlü olan yönetmeli, zayıf olansa itaat etmelidir. Bu Vilgax'a göre zalimlik değil, doğal bir düzendir. Omnitrix'i bu düzeni bozan bir unsurdu. Çünkü bu cihaz evrendeki en büyük gücü deneyimsiz bir çocuğun bile eline verebiliyordu. Irklar arasındaki doğal güç dengesi alt üst oluyor. Hak edilmeyen bir güç dağılımı ortaya çıkıyordu. Vilgax'ın gözünde Omnitrix, Azmuth'un yaptığı büyük bir hataydı ve bu hatanın bedelini tüm evren ödeyebilirdi. Bu noktada Vilgax ve Azmuth arasındaki çatışma sadece iyi ile kötü arasındaki basit bir mücadele olmaktan çıkıyor. Azmuth güce, sorumluluk, empati ve barış gözüyle bakarken Vilgax gücü düzen kurmanın tek yolu olarak görüyordu. Vilgax aslında Azmuth'un ideallerine savaş açmıştı. Onun bakış açısına göre evren idealizmle yönetilmezdi. Korku ve mutlak güç olmadan düzen sağlanamazdı. Tam da bu noktada Vilgax'ı Marvel evrenindeki Doktor Doom'la kıyaslamak oldukça anlamlı hale geliyor. Doktor Doom da tıpkı Vilgax gibi sadece kötü olduğu için kötü olan bir karakter değildir. Doom kendi topraklarının mutlak hükümdarıdır. Latveria topraklarına izinsiz girdiniz. Gidin. Hemen. Otoriter, diktatör bir figür olmasına rağmen halkı tarafından gerçekten sevilir ve saygı görür. Çünkü Doom düzen sağlar, ülkesini kaostan korur ve halkına güven verir. Benzer şekilde Ben 10 evreninde Vilgax'ın da kendi gezegenine ve halkına sahip olduğunu görürüz. Vilgax yalnızca gezegenler fetheden bir savaş makinesi değildir. Aynı zamanda kendi dünyasında bir hükümdardır ve halkı ona korkuyla değil, büyük ölçüde sadakatle bağlıdır. Çok yaşa Vilgax! Çok yaşa! Çok yaşa Vilgax! Çok yaşa!
Şuraya bak. Bu durum Vilgax'ın da kendisini bir zalimden ziyade düzen sağlayan bir lider olarak gördüğünü açıkça gösterir. Her iki karakter de evrenin tek bir düzen altında birleşmesi gerektiğine inanır ve bu düzenin ancak mutlak güçle sağlanabileceğini düşünür. Bu benzerlikler Vilgax'ın motivasyonlarının Marvel'daki Doktor Doom gibi derin ideolojik temellere dayandığını gösteriyor. Büyük ihtimalle Vilgax karakteri oluşturulurken bu tarz otoriter düzen kurucu figürlerden ilham alınmıştır. Vilgax'ın güç takıntısının bir diğer önemli kaynağı ise kontrol kaybı korkusudur. Seriler boyunca Vilgax defalarca kez yenilmiş, defalarca kez küçük düşürülmüş ve yenilmez olmadığını görmüştür. Her yenilgiden sonra bedeni daha mekanik, tavrı daha acımasız bir hale gelmiştir. Bu değişim aslında şunu anlatır. Vilgax bir daha asla zayıf düşmek istemiyordu. Bu işi kendim hallederim. Omnitrix onun için sadece sınırsız güç değil, aynı zamanda bir garantiydi. Çünkü bir daha kontrolü kaybetmek istemiyordu. Tüm bunlara baktığımızda Vilgax'ın asıl sorunu motivasyonsuz olması değildi. Motivasyonunun yeterince anlatılmamış olmasıydı. Dizi bize Vilgax'ın geçmişini açık açık sunmaz ama onun davranışları, kararları ve dünyaya bakışı bu boşlukları doldurur. Yani detaylı düşündüğümüz zaman Vilgax basit bir kötü adam değildir. Eksik anlatılmış, potansiyeli tam kullanılmamış bir karakterdir. Sonuç olarak Vilgax sadece gücü seven bir karakter değildi. O evrenin kontrolsüzlüğünden korkan, düzeni kendi yöntemiyle sağlamak isteyen bir Fatih figürüydü. Kendi gözünde bir canavar değil, zorunlu bir liderdi. Tıpkı Doktor Doom gibi yaptığı kötülükleri bile daha büyük bir düzen adına meşrulaştırmıştı. İşte bu yüzden Vilgax gereksiz ya da basit bir kötü adam değildi. Doğru işlenseydi Benten evreninin en trajik ve en derin kötülerinden biri olabilecek bir karakterdi. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Benten serisinde Vilgax'ın bize anlatılmayan gerçek motivasyonu hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.